Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15. Un zwar sünd wi jetzt op de Altkirch-Koort, also Oldkark op Platt. Un nu un vandaag un jetzt is hier 'ne Premiere. Ik hebb mi jüst den Harvester lehnt. Un wiel ik ja so veel jetzt op mien Hoff, also veel Geld utgeven harr, ik bün ja mit 2 Millionen anfangen un nu hebb ik bloots noch 200.000, wiel ik mi op Hoff eniget köfft hebb. Ik hebb mi dree Feller köfft, hebb de anseit un hebb mi de Waterpumpstation köfft un so wieder un so wieder. Ja, un nu fehlt mi hier doch en poor Geräte hebb mi köfft, nu fehlt mi dat Geld. Un nu will ik mi mal hier mit den Harvester utproberen. Ik hebb mal so'n Kurs mit Karl mitmaakt. Oh, ik glööv, ik mutt hier mal wat ännern. STG links un Dings, genau. So, jetzt kann ik mit mien Dings nämlich en beten wat maken hier. Oh, ik weet gor nich mehr, wie dat geiht. Ik mutt echt mal överleggen jetzt. Oh, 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 oh Gott, ey. So, wat weer dat? X packen, ne? Oder wo weer dat noch? Eerstmal mutt ik de opmaken. Wie geiht dat denn noch? Is hier irgendwo 'ne Erklärung? Oh, eerstmal inschalten is villicht ganz nützlich, wa? Nu is se inschaltet, richtig? Oder is se nu nich inschaltet? Ik weet dat jetzt nich. De löppt ok gor nich. Aha. Schnittlänge 1 Meter, wie veel Schnittlänge, wie veel Länge? 5 Meter is dat längste, ne? Ik glööv op 5 Meter. Ik weet ok gor nich, welke Schnittlänge ik de verkopen wull. 8, 2, 3, 4, 5, ik glööv mal op 5 Meter. So, un wie schalt ik den nu in? So, jetzt is de togangen, richtig. Ik kaam dor jetzt nich. Ja, ik hebb doch jetzt allens. De is doch inschaltet. B un Oh. So, nu bün ik dor in. Richtig. Aha. So. So wiet bün ik jetzt. Un denn kann ik den beten na de Siet doon, dormit ik mi hier keen Kopp henhaal, so. Un denn is dat weer X. Aha. Ah, so. De nächste bitte. Du dor achtern lett so ganz lustig. Nehmt wi di mal. Du steihst so herausfordernd. So. Mutt ik ok eerst en beten öven hier. Na. Dor wieder hen oder wat? Ja. Beten daal. Drin. Aha, goot. Sünd wi X? Until. Ik will de Dinger ja bloots de Boomstämme verkopen jetzt. Dormit ik en beten to Geld kaam hier. Na, Keerl, is dat 'ne Quäleree, mutt ik mi dor op konzentreren, ey. Ik weet gor nich, dat anner dat so gau köönt, ey. Heff ik hum? Oh, ik heff hum. Wi wüllt ok mal en beten torüggetrecken, dat wi de villicht all op een Bült kriegt, de Stämme. So enigermaten op een Bült, segg wi mal so. So. Jo, dat lett ja ganz simpel un eenfach in'n Moment, ne? Eenfach, segg ik. Bün froh, dat ik dat Ding gliek utfohren kann. So. Ok noch Gefälle hier. Ah, mit de olle Muus arbeiden, ne, dat kann ik ja gor nich. Oh. Dat deit sehr. Nee. Aver is egentlich ok schietegal. Ja. Stopp. Holl an. Miene Schaltung mutt ik ok noch ümstellen. Dat gifft so 'ne, ik bruuk 'ne Bremse. Wenn man hier so op Gefälle arbeitet, dat is nich goot. Mi wunnert ja, dat ik noch nie en Salto rückwärts maakt heff mit dat Ding. Eerstmal kieken, wat för so'n Hänger vör gifft hier. Dor bün ik ja echt gespannt. So. Nee, annersrum. So, glööv ik. Dat is mien nächsten. Hier seh ik ok al mit Angst un Schrecken hier. Oh, verkehrt. Bam! Ja, bün ik ja neeschierig, wat dor för Knete gifft naher. So. Du büst de Nächste. Sülvst schuld, hest di doch nich henstellen sullt. Na. Nee. Nee. Ik weet schon, worüm ik dissen Forstwark nich geern maak, heff ik ok keen Nerv to. So. Du. Richtig, maak den Kameramann ok noch platt. Yes. Netto. Jo. So, ik glööv, denn heff ik eerstmal genoog Holt. Wi seht us denn in'n nächsten Deel weer, denn fohrt wi dat ganze Elend nämlich na de Dings hen. Na den Holtverkoop. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat ik as nächstes maak, denn kiekt jo bitte den nächsten, oh. Denn kiekt jo bitte den nächsten Deel an. Bit denn, winke.